Una welcome, oh my people. I salute you, I greet you. Morning, oh, good afternoon, good evening, depending on the nation where you dey, dey stay watch me. I want to say una do. I welcome back to Moment with Bella. In case this is your first time of seeing this video, please, I beg you, make my ministry grow to the permanent side. I beg, subscribe to my channel. And if you be the old tele tele, hey, thank you, my G. Oh, Tuale, I greet you. Thank you for always coming around. Una don know the latest. Hey, God. Hey. DJ Cuppy. Hey. We just celebrate her 30th birthday. Hi, this life, no. Im papa gift her 2.6 billion gift. Naira, 2.6 billion worth of a country house. Hey, na person father give am o. Hey, no be sugar daddy we dey talk about for here o. All of una wey get sugar daddy. No be that one o. This one na biological papa wey born am. Hey, na wow. Give am 2.6 billion country worth house, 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 house as birthday gift. Hey. Who do this? Ah. This life. Abeg, wetin your papa give you? No ask me o. Wetin your papa? Hey, 2.6. I don't know whether Atedola dey look for him missing daughter, because e be like, you know, not be only that, e be like e dey look for him missing daughter. If he dey find am, make e come. I know where the daughter dey. Life no balance. Una see what I dey tell una. And I know say the papa just celebrate him birthday. E never too tey. Weeks back when he just celebrate him birthday for one ogbonge fine yacht where na only him and him family na dem gbedu for inside. Even Mr. Z, hey, dey inside the family. You see, there is one thing I keep telling people in life. The greatest decision that you are going to take in this life, whether you like it or not, whether you wan hear my talk or hear am o, na marriage o. Where you dey marry, very, very, very important. Very important. Ish. You go check am, proofread am, everything. It's very, very important o. Because sometimes when you no come from back, when your background no give you the thing wey you dey look for, maybe that side wey you dey choose for partner fit help your destiny. Hey, wow. So na so Mr. Z take enjoy the cruising level o for the family. I come dey think say na only two people for this country, Nigeria, na im make better choice. If you go agree with me, I no know for you. I don reason am tire. I say, na only two people wey I don observe very well, na dem make better decision for this country, Naija wey we dey. And the person wey I dey talk about na Regina Daniel. That chinkly girl, that time when she make that choice, people dey criticize her. Omo, the girl dey flex her life now. Hey, hey. And Mr. Eazi. Hey, these two people, e be like say Holy Ghost enter their head, e show them. E reveal to them the future. E make them see some certain things wey make them make that decision. My sister, make you shine your eye if you wan make your decision o. Once again, we want to say congratulations to DJ Cuppy. We are super excited for you. We celebrate you. Happy birthday. Enjoy your house. It's your birthday gift. It's from your daddy, so you can do whatever you want to do, girlfriend. Na your papa, no be your sugar daddy. Flaunt am, jare. All right, guys, in case you have not subscribed to my YouTube channel, please kindly do that. And don't forget to follow me on my Instagram at Bella Nonye. I'm going to see you next time. Bye for now.